tuʻunga ʻo sio ki ai ʻa e ngaahi himi 606 mo e meʻa tau hiva. Ko e ngāue tuʻu ki muʻa ke lau e mālō ʻa e ʻOtua, ʻi he tala ʻene ngaahi ʻofa kiate au kau kotoa. ʻOku mēmipa ʻa Setefano ʻi ʻao, mo ʻeku valevale naʻa ne ʻi ai ʻoku hape. Naʻa ne ʻafio he fufū ʻo puke au ke ʻoe humu. Filifilia ʻe hoko atu ʻa e Faifekau Saame 121, veesi ʻuluaki ki he 8, Saame 23, Saame 27, mo e veesi, pea fakaʻosi ʻaki ʻa Kalētia vahe 5 veesi 13. Saame 103 veesi ʻuluaki ki he 8, pehē ʻene lau ʻa e folofola. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, mo ia kotoa pē ʻoku ʻiate au, fakafetaʻi ki hono huafa māʻoniʻoni. Fakafetaʻi kia Sihova hoku laumālie, pea ʻoua naʻa ngalo ʻene ngaahi meʻaʻofa pē. ʻA ia ʻoku ne fakamolemole hoʻo angahala kotoa pē, ʻa ia ʻoku ne faitoʻo hoʻo ngaahi mahaki kotoa pē. ʻA ia ʻoku ne huhuʻi mei he ʻauha hoʻo moʻui, ʻa ia ʻoku ne tuku kiate koe ʻa e ʻofa mo e faipati. ʻA ia ʻoku ne fakamākona ʻi he lelei hoʻo aʻu, tupu foʻou hangē ha ʻīkale ʻo e talavou. ʻOku fai ʻa e ngaahi totonu ʻe Sihova, ngaahi fakamaau maʻa e kakai ʻoku fakamuʻomuʻa. Naʻa ne fakahā hono founga kia Mōsese, pea ki haʻa ʻIsileli ʻene ngaahi ngāue. ʻOku manavaʻofa mo amanelei ʻa Sihova, ʻoku ne tuai ki he ʻofa pea mo e ʻaloʻofa. 121, Saame 121, ʻo e ngaahi ʻamanaki. Te u tangaki hoku mata ki he ngaahi moʻunga, ʻe haʻu mei fē hoku tokoni? Ko hoku tokoni ʻoku meia Sihova, ʻa ia ʻoku ne ngaohi ʻa langi mo māmani. Seuke, ʻe ʻikai te ne tuku ho vaʻe ke ngaue. Ko ia ʻoku tauhi koe, ʻe ʻikai te ne momoʻi. Vakai, ko e tauhi ʻo ʻIsileli ʻoku ʻikai tule, ʻe tokoto ke moʻi. Ko Sihova pē ho tauhi ʻoʻou, ko Sihova pē ho toʻomataʻu, ko ho fakamalumalu. ʻIkai taaʻi koe ʻe he laʻā ʻaho, pe ko e māhina ʻi he pō. ʻE tauhi koe ʻe Sihova mei he kovi kotoa pē. ʻIo, te ne tauhi ho laumālie. ʻE tauhi hoʻo fale mo fafo ʻe Sihova mei he taimi ni ʻo lauikuonga. Muʻa ʻo e Saame. ʻOku tauhi ʻe Sihova ʻa e kakai ʻo Sione. ʻOku ne fakatotolo au ʻi he ngaahi toafa lauikuonga. ʻOku ne taki au ʻi he ngaahi vai fanongo. ʻOku laumālie ʻoku ne fakafoki. ʻOku ne taki au ʻi he hala māʻoniʻoni ko hono ʻuhinga ʻe hono huafa. ʻIo, neongo ʻete ʻalu pē ʻi he keleʻa ʻoku malu ki ai ʻa mate, ʻe ʻikai te u manavahē ki he kovi. He ko koe ʻoku ma feohi, ʻo sio tautoko mo e ʻakau ʻoku na fakafiemālie. ʻOku teuteu mai ʻe ho ʻao ʻa e tēpile, ʻi hoku ngaahi fili ʻoku sio ki hē. ʻOku pani lolo hoku pulu, ʻoku fonu hoku ʻuʻua ʻi he tuku. Ka ʻe tuʻupili mai ʻa e lelei mo e ʻaloʻofa ʻi hoku ngaahi ʻaho kotoa. Pea ko ʻeku nofo ʻi he fale ʻo Sihova ʻe fai pē ʻo lauikuonga. 37 ʻo e ngaahi Saame, ko e Saame ʻa Tēvita. Veesi 4 mo e 5. Tuku foki ʻi he ʻEiki hoʻo manako, pea te ne ʻatu ʻa e ngaahi kole ʻa ho loto. Tekaki kia Sihova hoʻo ʻalunga, ʻio, ʻo falala pē, pea te ne fai ʻe ia. Kalētia vahe 5, kau folofola fakaʻosi ia. Vakai ko e ngaahi folofola ia. Kalētia vahe 5, veesi 13. Seuke, naʻe ui kimoutolu kāinga, ke mou tauʻatāina. Kae ʻoua pē ʻe iku hoʻomou tauʻatāina ʻo ava ki he kakano. Ka ko e meʻa ʻi hoʻomou ʻofa, ke mou nofo fetamaioʻeiki. Tauange ke mou lau mālie ʻOtua. Ke ne fakanofonofo ʻa e folofola ko e lilingi ʻetau loto. ʻEtau ngaahi loto pea hoko pē ke tāpuaki makehe maʻa e kakai ʻo aʻusia ʻa e 11 taʻu ʻo e fononga ʻi taimi. Ko e kiʻi punake ke tau toe hiva, ʻo meʻa pē ʻi lalo, hivaʻi tuʻo ua mai ʻa e himi ko eni 460. Tapu kia Katoʻone kae ʻumaʻā e fānau, ʻumaʻā e fānau. Tapu atu kia Katoʻelotu. Kae ʻumaʻā e fale matāpule. Tapu ki he faifekau. He faifekau Taufia. Kale. ʻUmaʻā e Pea ki he faifekau, mo e kau fakataha. Pea mo Sēmisi, kae ʻumaʻā e hoa, pea mo e fāmili, ʻe pasipasi nima. Pea mo e fua ʻo Napanapa ʻe Tau atu ki he Setuata, ʻumaʻā e kaitotu. ʻOku ou fakatapu makehe ki he fefine ʻoku ne fakatahatahaʻi kitautolu ʻi he polokalama makehe ko eni ʻo e ʻaho ni. ʻE Kapitale Bloomfield, ʻe he ongo mātuʻa, ʻe he ongo fāmili, ʻe he kāinga, ʻe he maheni, ʻo kimoutolu kotoa pē. Tau ʻi heni, tomuʻa ke tala mo kākui, pea ʻoku ke fai ha mālie ke pepea ni fakakoloa toutou pē. ʻO ʻApikale, kae ʻumaʻā e lotu fakafetaʻi ʻoku tau fai. Koeʻuhi ko hono mahuʻinga, pea mo e kaveinga mo e taumuʻa ʻo e ʻaho fakafetaʻi. Hangē ko e ngaahi folofola kuo meʻa ki ai, pe ko e kuonga eni kuo ʻilo folofola e kakai. Ko e folofola foʻou, folofola maheni. Ka ko e folofola ʻoku ne hanga ʻo pukepuke mo fakaʻutahaʻi kitautolu fakataha pea mo e kaveinga mo e taumuʻa ko ē ʻo e ʻaho. Ko e kātoanga fai ʻaho ʻoku ua pē hono taumuʻa. ʻUluaki, ke tau fakafetaʻi he ʻofa mo e tautea. He ʻuluaki miniti mo e sekoni, pea mo e ʻaho, mo e uike, mo e māhina, mo e taʻu. Naʻe fakahoko ai ʻe he ʻOtua e fakamāvae mo e fakamāvae mo e faʻē. Mei ai ke taʻu ʻe taha ko eni naʻe ʻikai ha fononga naʻe ʻi ai. Pea molemole mo faingamālie taimi kotoa. Naʻe taimi naʻe hanehane kaikai. Naʻe taimi naʻe ʻi ngatupe moʻui mo fononga. Pea ko e tuʻunga ko ia, ʻoku tau kaveinga ʻuluaki ʻaki ai ʻa e fakafetaʻi. Naʻe ʻikai ke matapoto ʻa Sēmisi pea mo e uaifi, pe kuo na taukei ʻi he hala fonongaʻanga ko eni, ke kalofaki ʻene moʻui mei he ʻuluaki momeniti ki he ʻaho ni. Ka ko e ʻOtua ʻoku tau tui ia. ʻO hangē ko e taumuʻa mo e kaveinga ʻa hotau ngaahi folofola. Ko e ʻOtua ko eni naʻe fai e fononga. Neongo e taimi naʻe ʻi ai e faingataʻa, pea ʻi ai mo e hā fua e ngaahi filioʻi ʻa e fili mo e tēvolo naʻe fai e vaʻa fononga. Ka ko ʻene aʻu mai ki he ʻaho ni, ko e meʻa ʻuluaki ke fakafetaʻi. Ko e kaveinga ʻuluaki. Naʻe talatalanoa ki ai ʻa e Saame ko eni naʻe hanga. He naʻe fai pehē pē ʻa ʻIsileli. Naʻa nau ʻiloʻi pau ko e ʻOtua naʻa nau fononga fakataha. Neongo e taimi naʻe ʻi ai e ngaahi faingataʻa naʻa nau fetaulaki mo hono ngaahi matamataʻau. Ko e taimi ko ē naʻa nau ikunaʻi ai e ngaahi faingataʻa ia, naʻe ʻikai ngalo ia ʻe ʻIsileli. Ko ia ē naʻe fatu ai ʻe he kau paionia ʻo ʻIsileli ʻa e ngaahi taʻanga mālie ko eni. kuo lilingi hotau lotolotonga. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene tauhi pea mo ʻene ʻofa, nau fakamoʻoni, nau tuʻu ai he melino he ʻaho. Ko e meʻa tatau ʻoku ʻomai ki he ʻaho. Fakafetaʻi ʻa e fāmili, fakafetaʻi ʻa e siasi, ʻe ʻofa, noa, kai mālie ʻe ʻo ʻomai ki he ʻaho. ʻIkai ko ia pē, ka ko e ngaahi fakaʻilongaʻi ʻo e ʻaho ni, ʻene ikunaʻi ʻo e taʻu 21. Pea ko ʻetau fakaʻamu ia, pea ko e ngaahi talamonū ia ʻoku fai ko maʻana. Pea mei he fāmili, ko e tamai mo e faʻē, ko e siasi, mo e maheni. Fakaʻamu ange pē ke toe tānaki ʻe he ʻOtua ha ngaahi ʻaho pehē ni ʻi he kahaʻu. Ko e ngaahi fānau ai. Ko e konga ue ue ʻo e fakakaukau ʻo e ʻaho. Ko e hala fononga ko ē te ne fononga ki ai, ʻoku kuli ko ē ke ʻā. Ka ʻoku fakaʻamu ke ʻoua naʻa mavahe ʻa e ʻOtua pea mei he hala fononga. Hala fononga naʻa ne fononga ia mai ʻo aʻu ki he 21, ko e ʻOtua naʻe ʻi ai. Pea ko e toe hala fononga ko eni ʻe hoko atu mei he 21 ki he hoko atu, ʻoku toe fakaʻamu pē ke ʻoua pē naʻa ʻi ai e taimi ʻo hiki ai ʻa e ʻOtua pea mei hono hala. Tau fakaʻamu. Ko e ʻaho ni, ʻApikali, ko e fuʻu ʻaho ni ʻo e fakamāmani lahi ʻo e motuʻa ni, ko e kaveinga ʻo e taʻu. ʻE ʻuhinga ko Tonga pē. Ko e ʻaho ni ʻoku tala ai ʻe he feituʻu kotoa pē ʻi māmani, ko e taʻu 21 pē ʻa taha. Ko e taʻu tokua, ko e taʻu 21 ia. Ko e ʻaho ia ʻoku vetevete ange ai ʻe he tamai, ʻe he faʻē, ʻe he fāmili, honau mafai tauhi, honau mafai pule, honau mafai tuʻutuʻuni meiate koe. Ka ke maʻu e foʻi tauʻatāina fakaʻotua, ke ʻoʻou pē hono fakasio mo hala fononga. Pea ʻaho ni. Pea ʻoku fai ʻi Tonga. Pea ʻoku fai ʻi he feituʻu pē ʻi muli ni, ko e meʻa faka-Tonga pē, ko e meʻa fakamāmani. Ko e ʻaho ni, ko e ʻaho tauʻatāina ko ē. Ko e ʻaho ni ʻe foaki ai ʻe Sēmisi ʻa e kī ʻo e tauʻatāina kiate koe, ke fakamahino kiate koe. Ko ʻaneafi kimuʻa he taʻu 21, naʻa ke kei fakaongoongo kakato pē ki hoʻo ngāue. Ko e ʻaho ni, ʻe foaki atu e kī ʻo e tauʻatāina ke ke fili ho hala, pea mo ke fakakaukau. Ko e ngaahi ʻaho tolu ko ē ʻo e fakakaukau ʻo e ʻaho ni. Pea ko ia ʻa e konga ʻoku fakamamafa ai ʻa e ʻaho ni. Ko e mau ʻi heni kātoa mo e siasi, mo e fāmili, mo e kāinga, mo e heni, ke mau fakamoʻoni atu ʻa e kāinga. Saame 37, pea ko e veesi naʻe lau ʻe he faifekau, 4 mo e 5. Koeʻuhi ko e tauʻatāina ko ē kuo foaki, ʻe foaki atu ko ē he ʻaho ni. Pea ʻoku ke tauʻatāina ko ē ke ke fili ki he lelei mo e kovi. Kae tonu hoʻo fili, kapau te ke muimui ʻa e Saame 37 mo e veesi 4 mo e 5 naʻe lau. Tuku foki ʻi he ʻEiki hoʻo manako. Pea te ne ʻatu ʻa e ngaahi kole ʻa ho loto. Ka noa kimautolu fanga tamai, ko ʻemau talamonū pē ia. ʻE fakafofongaʻi atu ʻe hoʻo tamai ʻi hono foaki e kī ʻo e tauʻatāina. ʻAlu mei hoʻo tauʻatāina. Ka ke manako, ʻoua naʻa ke hiki hoʻo manako pē mei he ʻOtua. He te ne hanga ʻe ia ʻo fakaai ʻa e ngaahi holi kotoa pē ʻo e loto. Ka te nau foaki ʻa e tauʻatāina ki he ʻoʻou hono fili mo hala. Veesi 5. Koeʻuhi ko e tuʻunga ko ē, tekaki kia Sihova ʻo aʻu. He ko e hala fononga ʻoku tau pilikimi ai heni, ʻoku lahi hono ngaahi afi. Pea ʻoku ongongofua hotau kakano ke tau fili ki he ngaahi hala ko ē ʻe tālōfiunga mo tau fili. Ka ʻoku kapau te ke tekaki ki he ʻEiki, pea ke falala ki ai, ʻe fai ʻe ia e meʻa kotoa. Ko e kiʻi akonaki nounou ia ʻoku ʻoatu maʻu ʻa Mikaele ke fakamamafaʻi, pea mo fakamahuʻingaʻi, mo fakaʻilongaʻi ai ʻa e taʻu 21 ʻo e fononga, pea mo e foaki e kiʻi tauʻatāina ko ia. Naʻe lau fakamuimui ʻa e ʻipiseli ʻa e ʻaposetolo ko Paula, Kalētia vahe 5 veesi 13. Ko e lau eni ʻa Paula ki he kakai kotoa pē kuo nau tali e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū ki he kolosi. Kakai kotoa pē kuo nau tui naʻe pekia Sīsū pea ʻoku fakatauʻatāina kotoa ai pē kinautolu mei heʻenau ngaahi angahala. Talaange ʻe Paula ki he kau fakatauʻatāina ʻo e Kalētia, neongo ʻoku fakatauʻatāina kimoutolu ʻe Sīsū, kae ʻoua naʻa hoko e tauʻatāina ko ia ko ha matapā ia ke ke fakaava ai ʻa e angahala ʻe hū atu ki ho moʻui. Ka neongo ʻe foaki atu ʻe hoʻo Tamai e kī ʻo e tauʻatāina ʻi he ʻaho ni, manatu, ʻoku ʻikai ko e ʻoatu e tauʻatāina ko ia ko ha matapā ia ke ke fakaava ai e angahala ke pule ʻi hoʻo moʻui. Tuku hoʻo manatu ki he ʻOtua, tekaki ki hoʻo hala ki ai, te ne fai hoʻo meʻa. Ko ʻemau talamonū ia, fai atu kiate koe, ko e fakatauange, ko e ʻOtua Māfimafi, ʻe tataki hoʻo fononga. Tanumaki, tanumaki ha ngaahi tāpuaki ʻi hoʻo hala fononga. ʻE tonu ʻo fili ai e pilikimi masiva ʻoku fai ʻi he taimi ni. ʻĒmeni. ʻAve ʻo Faifekau, ʻo meʻa mai ke tau tāpuaki e fefine. Tāpuaki mai koe ʻe Sihova. ʻE fakaulo mai e fofonga ʻo Sihova kiate koe, ʻo ne ʻaloʻofa. ʻE hā mai e fofonga ʻo Sihova kiate koe, ʻo ne ʻatu mai. ʻOtua Papa, ko ʻemau lotu. Fakaʻilonga muʻa hoʻo kaunanga ʻaki hoʻo mafu. Koeʻuhi ka ke laka mai ki ai ʻo hangē ko hoʻo laka pē. Ka ke fakatoka ai ha makū ʻo e hala, ko e pilikimi ʻoku fai mei he taimi ni. Mau fakafetaʻi lahi atu. ʻO tuku ʻemau kau fakataha he pasipasi. Ko hono ngaahi folofola ē, ko hono akonaki. Fai atu ʻa ʻemau lotu ʻo fai atu ʻa ʻemau ʻānau ia. ʻAi pē ngaahi tāpuaki ko ia naʻe folofola kia Mōsese, tala kia ʻĒlone. Tāpuaki, tāpuaki ʻa e fale ʻo ʻIsileli. Ko ʻemau lotu ia. Fakamonūʻia. Ke tuku ke mou fakafekauʻaki. ʻE ʻalu ʻo fufū he taloni ʻo peesi. Lote atu ʻe he moʻui ʻa e maama ʻo. Ui ke pule ai ʻa māmani mo e mālie. ʻA e fotu pilinisi ʻo e ʻAfio, ko ia hono mana. ʻOtua, toka mai ā hoʻo ʻōifua. Mo e faitāpuekina ʻo e kaunga. Mau kole kotoa mai māmani. ʻO e Faitu na ʻAlo ko Sīsū Kalaisi. Ka ko homau Fakamoʻui. ʻĒmeni. Ko e folofola himi, ʻe fakaʻosi ʻaki ʻetau kātoanga fakafetaʻi ʻo e efiafi ni. Ko e 575 ʻo e himi, ʻi he polokalama 565, ka ko e 575 ʻo e himi, ʻoku kātaki mai ke tau himi. Taki atu au, siʻau maama ʻe taki au, fakapuli kiate au ʻa e hala ʻe taki au. Ko e moʻui ko e vahanoa, ʻe ofi mai ʻo taki e fononga. ʻOtua Māfimafi. ʻO Māfimafi, ʻoku ke ʻukaua ʻa e ʻunivēsi ʻo maʻu. ʻOku ke māfimafi ke fakaʻauha, pea ke māfimafi ke fakamoʻui. Ko e ʻaho ni, ʻoku mau vetonu ʻi ho māfimafi fai fakamoʻui. Ka ʻoku mau tuʻu ai ʻo fifili pe naʻe anga fēfē ʻemau ʻilo ʻoku tala ʻe he folofola homau tūkunga, ko e tuʻunga angahala, pea ko homau ʻinasi ko e mate. Ka ko ʻemau vetonu he tāpuaki ʻo e moʻui he ʻaho ni, ʻoku mau fakamoʻoni ai Ka ko e ʻOtua ko ē ʻoku tau tatau ki ai, ʻa e maʻumaʻuluta ko ē, ʻa e meʻa kotoa pē ʻi langi. Fakafetaʻi. Ko e ʻOtua ko ia ʻo hono uouo. Ko e ʻOtua ko ē ʻoku kei tālangaʻi ki he toʻu tangata, ki he toʻu tangata. Naʻe ʻikai ke kei fufū ka naʻe ʻikai ke. Pea ke siʻaki ʻa langi mo hono masani, ka ke haʻu ki he maama. Foaki ʻo moʻui kātoa ʻosi. Ka mau moʻui. Fakafetaʻi ʻOtua. Ko e taʻau, ko e kaupeau ko ia. Ke fānifo mai ai ʻemau pilikimi. Pea mau tokāʻoni ai. Pea mau fakamoʻoni ai ʻOtua. Tā ko ʻemau fononga, ʻikai te mau tuēnoa. Neongo pē hanga fononga, ʻo talanoa, mau pilikimi ai. Masiva he fiemālie. Fakafetaʻi, ko koe, ʻOtua, ʻOtua ʻoku. ʻOtua ʻoku ʻi ai, ʻOtua ʻoku mahu tafe. Tuʻunga ko ia, mau fakafetaʻi lahi ai ko e ʻaho. Naʻe fakamoʻoni pē mei ʻulu kae fai hono lotua ʻe he tamai mo e faʻē mo e fāmili. Tuku mai ki he siasi mo e kakai faifekau, ʻo fai ʻanaua ki he ʻaho. Fakafetaʻi homau laumālie, ʻoku ke fakahoko ki ai. Tuʻunga ko ia ʻoku siʻi ʻemau meʻa. ʻOku ʻamuʻamu atu ʻa e māfana ʻo tautatele homau laumālie. Koeʻuhi ko hoʻo ʻofa, ko hoʻo tali lotu. ʻOtua, ko eni ʻa e ʻaho ʻoku mau kamata. Ko hono kaveinga ē ka mau fakafetaʻi pē mo mau fakamālō. Mālō. Mei he ʻuluaki taʻu naʻa mau kapai atu, naʻa hoko ʻa e fefine ni ʻo ʻapeni ke ke meʻangāueʻaki ʻi he fāmili, he fonua ko eni. Ka mau fononga mai ai. Naʻe hangē pē ha talanoa naʻe lau ʻo maʻu ʻa e misiteli ke mau kau ʻa e ʻaho ko eni. Vai ʻa e ʻaho fiefia. Mau masiva mei ʻOtua. Mau fāʻeleʻi, mau fakafetaʻi. Mau fea e sēnesi ka mau mai fi. Fāmili hono kotoa, mau kāingalotu. ʻAkolotu Tonga, pea mo e maheni pea mo e kāinga. Mau kau kātoa pē, ka mei he fakafetaʻi, fakamālō, tau fai, mai fua hona mai. Ko eni ʻemau ngaahi lotu, ʻemau fai e pa, ʻemau ʻānau kiate ia, pea mo ʻene pilikimi. ʻOtua, tatala ange ʻene tokanga, pea mei māmani. He ko e vaʻa hala, ko e fononga ia vaʻa hala. Ko e vaʻa hala ia ʻoku fai ai ʻa e fakatuketuke ʻa e toʻutangata. Ka ko hono folofola ko e fai atu hono fakakoloa. Mau tui ʻOtua, ʻe lava kalofa ki ai ʻene moʻui mei he tau. Ko ʻemau lotu, tuku ke hifo fua mai ha kelesi ʻoku lahi, fai atu hono fakapulupulu, mo hono leʻo ke ne fua. Mau fakafetaʻi ʻi heni fānau ko ē ʻa mokopuna houʻeiki. ʻI heni ʻa matāpule. Meʻa eni ʻe ongo faifekau tauhi ʻo kale. Sekelitali mo e kāingalotu, kau mai fāmili maheni. Mo e kāinga, ʻOtua, ko ʻemau kau pē, ʻe fakalangilangi ʻa e ʻofa, mo e kau. Mau lotu pē ʻOtua, ʻi ai ha langilangi, fakalangilangi, mo fai, mo fai. Tuku ke langilangi ia ko e tape. Ko homau ngafa fatongia ʻe fai. ʻOtua ko ʻemau lotu fai tāpuekina mai, tamai ni ʻo fai. Tāpuekina mai ʻa e ongo fāmili. Tāpuekina mai ʻa e ongo faifekau ʻa ʻuma sisi. Tāpuekina mai kotoa pē, kotoa pē, ʻa e fāmili mo e kāinga. Tuku pē ʻa e kau kāinga pē, ʻe fiefia fakataha mo e kāinga, ʻe aʻusia ʻa e ʻaho. Hoko atu e fononga ʻOtua ko ʻemau lotu. Kei tapua mei ʻitāniti, ʻa e maʻu ʻa e ʻAfio, fai hono pulupulu. fai ʻi he taimi ni. Toenga ko e ngaahi polokalama fakamolemole ʻalā ka tau feʻao. ʻOku totongia ʻe he ʻOtua mo e tāpuekina ʻo e lotu fai mo homau fakaʻamu. ʻE ʻOtua, ʻoku ou tali ʻi matou ke mālō, ka ke tō. ʻOku ʻi ai mālō ʻi he ʻaloʻofa ʻa Sīsū. Siasi, mātuʻa ʻaho ni, pea mo e tangata.